ហើយទៀតសមាជិករដ្ឋកាយថាសម្ព័ន្ធមិត្តរបស់អាមេរិកដូចជានៅប្រាំងអង់គ្លេសជាពិសេសសហគមន៍អឺរ៉ុបដែលមានមកភៃបំពេញមកភៃបំពេញប្រទេសនេះនឹងអនុវត្តត្រៀមបើសិនជាប្រទេសណាមួយអនុវត្តនៅច្បាប់មនីស្គីអេកបានន័យមកភៃបំពេញប្រទេសហ្នឹងគឺគេអនុវត្តត្រៀមតែម្ដងអត់បាទទេព្រោះមនីស្គីអេកអនុម័តត្រៀមចូលជាធម្មតាត្រៀមហើយគេយកទៅអនុវត្តត្រៀមតែម្ដងអញ្ចឹងវាលឿនជាទីបំផុតចឹងហើយដើមធ្វើឲ្យគេហៅម
របស់លោកហ៊ុនសែននេះមានការជ្រួលច្បាល់តែម្ដងជ្រួលច្បាល់មិនធម្មតាទេឃើញមានសារចូលទៅក្នុងក្រុមផ្សេងផ្សេងតាក់ទងនឹងការជ្រួលច្បាល់នេះអញ្ចឹងមន្ត្រីទាំងអស់ហ្នឹងស្ទឹកតែគិតវេះពីលោកហ៊ុនសែនកាលណាដាក់នៅក្នុងប្រទេសលោកហ៊ុនសែននឹងរកបញ្ហាគេថាវិធីបង្កជាបញ្ហានឹងយកប្រាក់នោះមកប្រើប្រាស់អញ្ចឹងមន្ត្រីទាំងអស់នោះប្រើប្រាស់ហៅថាកន្លែងស្តុកលុយរបស់គាត់នៅក្រៅប្រទេសកន្លែងដាក់លុយរបស់គាត់នៅក្នុងធនាគារបរទេសអញ្ចឹងវានឹងមានបញ្ហាចោតឡើងនៅក្នុងពេលដែលច្បាប់ Ministry Act ហ្នឹងហៅថាចេញមកហើយទៅអវត្តព្រៀមតែម្ដងនឹងហើយជាការប្រួយបារម្ភអញ្ចឹងបានន័យថាបងប្អូនជនរំជាតិស្ដាប់ឲ្យច្បាស់ហើយកុំចលនាអីទៅចលនាលោកខំសានប្រើប្រាស់ច្បាប់គាត់មិនចាប់ហើយចឹងយើងក្រាន់តែជួយ share ASTV ទៅដល់បងប្អូនជនជាតិយើងដែលគាត់អត់បានដឹងអំពីការគម្រាមកំហែងរបស់លោកអនសែនតើទៅម៉េចដើម្បីឲ្យគេចផុតពីការដាក់តន្តកម្មរបស់លោកអនសែនចឹងក្រាន់តែ share ទៅបានហើយ share ទៅយើងមិនចាំបាច់ចូលរួមឬចូលរួមហើយដោយការគូសខ្វែងទៅលឹកណោតឬនីតិវិធីផ្សេងផ្សេងតាមរយៈការបាត់មិនគូសឬក៏គូសលើកពី1ចឹងបងប្អូនអាចប្រើវិធីហ្នឹងហើយក៏ប្រួយបារម្ភថាលោកអនសែនគាត់នឹងអាចតាមដាននៅក្នុងបន្ទប់សង្កាត់មិនអាចទេចឹងលោកហ៊ុនសែនគឺនឹងមានបញ្ហាក្រោយពីសិលឹកឆ្នោតដែលការគោះរបស់បងប្អូនគឺជាមានប្រសិទ្ធភាពក្នុងការស្ទុបកុំឲ្យលោកហ៊ុនសែនផ្ទេអំណាចទៅឲ្យទាយាទរបស់កើតអូនគាត់កើតកាលណាតែគាត់ផ្ទេទៅដល់ទាយាទបានហើយទាយាទនោះវានឹងរីកដោះដាលខ្លាយទៅជាមេដឹកនាំផ្ដាច់ការកាន់តែផ្ដាច់ការលើសរបស់លោកហ៊ុនសែនទៅទៀតចឹងអ្វីដែលយើងទប់ស្កាត់គ្រាន់តែយើងទៅចូលរួមគោះខ្វែងឬក៏គោះលើសពី2គោះលើកពី1បានតែគោះពី2ឡើងទៅក៏ជាសិលឹកឆ្នោតអត់បានការដែរអញ្ចឹងបងប្អូនកុំចលនាឲ្យសោះក្រានតែកញ៉ាណាការផ្សាយរបស់ ENS TV ឲ្យបងប្អូនជនរជាតិឬក៏ជីវិតតែរបស់យើងជាបន្តគ្នាទៅអត់មានទុកអីទេព្រោះយើងក្រានតែស្ដាប់ទេអញ្ចឹង ENS TV គឺជាអ្នកបានជូនព័ត៌មាននេះឲ្យជ្រួតជ្រាបទៅដល់បងប្អូនជនរជាតិនៅក្នុងមូលដ្ឋានអញ្ចឹងយើងប្រាប់ថាការខ្វែងសិលឹកឆ្នោតនេះមានសារៈសំខាន់ណាស់ដើម្បីទប់ស្កាត់កុំឲ្យលោកហ៊ុនសែនផ្ទេអំណាចទៅឲ្យទាយាទក៏បានចឹងខ្ញុំមានមតិយោបល់តែប៉ុណ្្នឹងសិនហើយខ្ញុំប្រកល់កម្មវិធីនេះទៅលោកសិទ្ធិវិទ្យាបាទអរគុណសូមអរគុណលោកសុធារាហើយក៏សូមជម្រាបសួរលោកសិថាឋានពីចម្ងាយផងដែរបាទបានចូលរួមនៅក្នុងកម្មវិធីថ្ងៃនេះបាទលោកសិថាសុខសប្បាយទេបាទបាយគ្នារយៈពេលមួយទៅនេះបាទសុខសប្បាយជាទេបាទលោកបាទបាទខ្ញុំសុខទុក្ខពីការធម្មតាហើយបានលេង volleyball 3ថ្ងៃមកទឹកសុខសាលាទឹកលេង volley ទុកសុខភាពបានល្អបាទបងនេះឲ្យសូមជម្រាបសួរអ្នក3ដែរអើលោកអូនមកម៉ាឡេស៊ីខ្ញុំឃើញស្រីស្រីបានខ្ញុំចង់ទៅស្រីត្រីនៅនឹងដល់ហើយតែមិនណាជួបគ្នាម្ដងបាទសូមអរគុណលោកសិទ្ធាឋានបាទខ្ញុំគិតថាសម្រាប់កម្មវិធីថ្ងៃនេះបាទលោកពូសិទ្ធាឋាននឹងមានអ្វីដែលចែករំលែកច្រើនគឺអាចតកតងនៅក្នុងកម្មវិធីកិច្ចពិភាក្សាថ្ងៃនេះព្រោះតកតងនៅស្ថានភាពនយោបាយនៅកម្ពុជានឹងហាក់ដូចជាកំពុងតែក្តៅគគុកនៅឡើយទេគឺថារបបលហ៊ុនសែននឹងគឺថានៅតែចាប់នៅតែធ្វើការគំរាមកំហែងដល់អ្នកស្នេហាជាតិឬក៏អ្នកប្រជាធិបតេយ្យនៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាដូចជាថ្ងៃនេះជាដើមគឺថាបានចាប់លោកស្រីវងវណ្ណីបាទជាប្រធានចលនាស្ត្រីអន្តរជាតិនៃគណៈបកភ្លឹងជាតិគឺចាប់ហើយជាមក5រសៀលនេះនេះបាទហើយនឹងចាប់លោកអេងស្រួយបាទដែលជាអតីតជាមន្ត្រីនគរបាលជាគ្រូមន្ត្រីនគរបាលជាតិដែលគាត់បានចូលរួមជាមួយគណៈបកភ្លឹងទៀនជាប្រធានប្រតិបត្តិខេត្តគណៈបកនៅខាងខេត្តត្បូងឃ្មុំក៏ត្រូវបានចាប់ពេលរសៀលនេះផងដែរបាទបាទនេះបង្ហាញឲ្យឃើញថារបបលោកហ៊ុនសែនកំពុងតែថាវិវត្តទៅរកអភិបាលផ្ដាច់ការនឹងកាន់តែខ្លាំងមែនទែនបាទហើយក្នុងនោះដែរមិនត្រឹមតែផ្ដាច់ការប្រទេសផ្ដាច់ការមួយចំនួនគេហាក់ដូចជាមានភាពល្អប្រសើរទាក់ទងនឹងការការពារដែនដីការពារទ្រព្យសម្បត្តិជាតិក៏ប៉ុន្តែលោកហ៊ុនសែនគឺថាផ្ដាច់ការឲ្យថែមទាំងពុករលួយតែទាំងការបំពេញខាងជាតិនឹងគ្រប់វិស័យតែម្ដងនេះឃើញថ្មីៗនេះគឺថាដូចជាមានការប្រកល់ដីអីណាដីនៅភូមិរបស់លោកហេងសំរិនទៅជាដីរបស់យួនទៅវិញបាទនេះគឺទាក់ទងនឹងរឿងការប្រកល់ដីនេះខ្ញុំសូមជូនទៅលោកពូសិថាមុននៅលោកសដាបាទតើលោកពូជួយយ៉ាងណាដែរថាដីរបស់លោកហេងសំរិន
tôi chỉ đây ở Việt Nam mình được cái giải na từ vùng dân và cô đây nên ở trên Việt Nam từ mình mà xong rồi chơi được thì bạn ខ្ញុំមកថ្លែងគំរាមទៅអ្នកទៅអ្នកក្រុមប្រអងបច្ចេកទេសរដ្ឋខ្មែរទូទាំងពិភពលោកខ្ញុំមានការសោកស្ដាយខ្ញុំមើលគណៈបពាជាជនយូរហើយខ្ញុំបានជម្រាបអ្នកស្ដាប់ដោយតែខ្ញុំនិយាយលើកឡើងថាដែលខ្ញុំមើលមិនណែខ្ញុំមើលគ្រួសារតកូនពួកCPP ស្មើនឹងគ្រួសារពួកជនជាតិអណ្ណាមណាយើងប្រវត្តិសាស្ត្រខ្មែរមានបញ្ហានឹងជនជាតិអណ្ណាមហើយនឹងជនជាតិសៀមចំណងនេះ មកនឹងចូលនៅពីការធ្វើទុកបុកម្នេញនឹងបាត់បង់ទឹកដីរបស់ជនជាតិអាណាមហើយខ្ញុំមើលតកូលពួកម៉ណែតហើយនឹងCPP ខ្ញុំប្រៀបធៀបពួកអានឹងដែលយកស្មារតីទៅដាំក្បាលតែអង្គខ្ញុំស្គាល់កាយកូននេះច្បាស់ណាស់បាទខ្ញុំស្គាល់ច្បាស់ពិតប្រកបណាស់ហើយខ្ញុំលើកចំណុចមកនិយាយឲ្យថាសឹងតែលិចខ្លោដោយសពថ្ងៃជាការពិតខ្ញុំថាពួកនេះមកមិនមែនចង់បានការបោះឆ្នោតត្រឹមត្រូវមិនមែនចង់ជួយរំដោះខ្មែរទេគឺគេមកគេមកប្លន់យើង
mai cầu dương tự nằm cái bao tệ ông vô tự lấp từng ruột phụ nông từ mặt đó mai cả đào và kiểm soát chuẩn bị bom bốn cái mai để chỉ cả bất bộc cọt này miền lệ khả năng nam nuôi đại dương mai từ tù bàn tê bởi dương từ tù bàn xem mà này dương mặt bằng thực đây xem mà năng bật to ok sầm lạp phú sa dây hai chẳng hai cá chập thua tức bộc mình anh ấy về chỉ cả bất bộc cọt này dương mơ khơi phụ ACPP năng đối chỉ phụ đặt do anh nam đã do mai cầm do tập đâm tai ông do mai cầm do tập đốt từng ruột ngay màn ngay bốn dương thừa bắt cam cầm từng đốt ruột asan núng cái ruột ruột chấm lá ấy ruột ấy nè khai khai đấy đốt bia nó tại kiếm khơi bằng hà thả bởi vì chi chấp nó cả đốt ruột bia chẳng na nó tới thì chua lại kiếm chấm non poi pot có miếng đốt mà nước từng ruột ta chấm non là chua ở chỗ có đôi khi này chắc bộ ăn sọc ngay đấy bộ nhầm hao tạt nét là lúc luôn tiềm rất đây quyển nét không sọc mai đây tăng tim là rô nhầm pro tiệm các nhầm cho thả do bộ cô mình dễ thế sơn là rô đấy tại bộ ở trong nuôi chủng bộ phân này kiếm kiểu mơ khơi thả chỉ bộ ăn nam để một lớp mai cầm từng ruột đây một căn cặp mai cần đào tầng khmer ca yên khmer tăng khmer ca bỏ cho là tầm trời hay kiểu mình dốc ba nhà này này kiểu thả bầm non người yun mà trong màn thực đây khmer cứ mình men mà trong ban là phải chia tầm tay miền ca bọt nào tê cả nam miền ca bọt nào để miền bọt tầm nơi ở là tập phong mà cả bay mà chia bọt nào mai miền lát tập tiếp ai do phụ ạ thao tiếp này tranh là bay là xa tức đây mà hơi mà đó sắp ngay cái miền ấy khó còn tích cực kỳ kích mấy cái ca bọt nào nè cái thôi dạng mấy cái anh đặc biệt kê ôi mò bằng to xâm lạc mai chắp chong mai đi sắp ngay nó dìm kỳ bạc tự tù này khi ông man trận dìa này dìa chết thì miền bê khá lạc nó dìa dìa tư nhóm gì đang nghiên mà nó sẽ chế tân nên ca vừa sợ thực này thấy cái đau cả hai đời xa xây đời xa xây được chăm thưa mặt bàn xây được chăm thưa bán nhầm thưa đi xử mặt thiệp chăm hỏi bọn cô ôn khmai nè sọ khmai sẽ đọc nhóm gọt sọ nhóm sọ nè ta chăm bạch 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 ngủ thế nhóm bàn lẹ bọn chúi quạt sọ tầm khăn ông tầm krau nè bố khiêm kết thả bọn cô ôn mình vô sợ phụ cả nạ bạc và chế chôn ở chiếc phát bì sọ khmai tê công sọ khâm sọ nông sát tử vật này kê phần khả mai bàn biển miên tu ông khả mây tu ông sát rõ tạm rết tu ông dù rốt và lẽ khả nạc khả mai đã bắt bóng tức đây biết là đai là đai cứ mình nê mà nó cứ sẵn là cứ ca riêng chóm hay nâng mà hãy chạy ta chôn chiếc ả nam này để mà chích chôn khả mai mà phần làm tức đây khả mai này bởi cứ khiêm riêng chẳng khiêm sọc được nét đó nơi sát rõ tạm rết chỉ mất phép đó chất lực mình chưa score kia để thả ai thả chỉ chất đất tôi chỉ lụa luôn châu khang bạc để chia chôn hay mà đừng địch của anh nam để vô mai tôi đâm cái bao tay ông là nhầm mơ của anh này phần ngay nhầm mơ biết khơi chứ này nhầm dễ em pháp được ở đằng tất cả tôi không hôn nâng của ACPP nâng rồi bóng ôn ra được đăng ngạc khiêm chẳng hoàn giờ xong công riêng thì dùng ca khiêm lâu riêng này bê đã kê tử lẹ xe ở nụ đó một môn đã đăng thả dù nâng về bọc hợp luôn miên là miên là tí xin nạc ca bên đâu tí cỡ phần bây nhỏ biết cả lại lụa sập hông ngôi dòng thông không chỉ tí sinh ca là bao Hà Nội hay đọc bê kê tầm lẹ xe lúc liêm chắc do à chung chung chiếc việc con là lẹ đô nâng sầm lạp nâng mình men sầm lạp và chia chung Việt Nam thông ra tê hay nẹ lạc kì do bánh hà đôi xa chẳng hãy bàn dùn lên bà xong sắc mai sầm lạp mai bàn tay được cô tật đằng à rương xong sắc ấy khi ông chú phụ dùn to là nâng ngôi tầm bây việc pháp khi ông thà cho nó là bọt nâng cho nó nâng dùn với thấu tật si sầm lạp mai xong sắc đấy mai sầm lạp đi bằng đai tâm đầm lê ấy nâng
chân hòn nào xe nó nóng khi ông đang ra khi ông đang đi cầm trong tay mà sạch nhiệt tham đại trong tháp và vuông đấy tại khi mình sập trong phòng khi sập thì giết con là lẽ luôn đó khi ông xong chuẩn bị hoạt động đặt ngay đi tới ba cầm oai do anh lại luôn này mò trong bàn tức đây kê kê oai tức đây lâu hay mò sập lạp kê được mai cơ mà đo mai cần đáo nhóm mơ được khi ông chuẩn bị mà đo tiếp tháp ấy để vuông trong bàn cứ tức đây mai còn để rút phim cho nó nít sát bọn nít miền sài gòn am rích phong miền giờ rock phong bắt đầu mà hay chật ta cái biết đâu đã đại rồi nè những số trai phe kia đẹp mà nơi cho cha sập rock sập thị nhà paris lúc mà ăn tao nào hỏi sơn sam tao nào bộ mai trên đường tao nào hả bộ khang đại cái nưng hay à đại kim mông nó kiếm chủng riêng bom nè tầng mây mà lo hay ta nhầm cao tốc mình tên hả à đại sập ngay này nó nhầm tăng từ kiếm chân mà chân bàn là kiếm chủng riêng mà lo từ tiền từ cho không chú ngân áp bạc chỉ sống khu chiếc dương chú chiếc dương này kì mẹ cổ khăn kì kì phây phái nè tích chiên nó sẽ đạch hãy khi ông nè là khi mình chiếc mà chiếc đòi xa khi mơ khơi tổng vơ ác đạch học tiếp bọn năng hài chân bạc thì khi mà đã chiếc mà chiếc ngân áp bạc sống khu chiếc rực lương tiên này tì rồi khi ông dù tu nè tì nhóm chẳng ôn mục vụ ạ chôn khu bọt chiếc đồng ọc tăng lực nông vang nông vọt bà nhóm dựa chứ bà ngay nì hãy bọn con mơ sọc ngay nì tu ôn nông vang thamai thuê khá bàn nè cầu bị chớp bất nơi mơ cái mình đau rồi cái thôi bạc mai tập song hai lực môn trong khai là kiếm được việc phiền cho người ăn xin thì việc kiếm mình cho bánh hà này gì tập quân xe nó nè nên mình đi xây cái nó khi mà đau xong ngày nè tập ở nè đang ngày thưa anh là bán nên mình đau rồi à chôn các bậc chiến nông bằng lai cho nạp bạc bị chiến thăm vào tay là thôn mà đau hay mà đau tiếp nè quy đây cùng ven sưu tư của à các bậc chiến ở nông của à chôn thọc tiếp ở nông bậc loan mai mà xây cho từng trăm các bao tàu ruộng nông ven tàu mơ cái bằng lai chiến xa luôn này tàu tại chấm nói sầm khăn để bom ôn tới thì vô là bên nào để dương miên mà tầm nét tầm non chỉ mới chôn chết an nam chôn chết CCP CPP sọc ngay nên việc cầm lao thì đang ai chẳng hai ca thua tốc một mình biết mình chọn thế nhưng còn mình men tha giờ cho ngay bỏ can pu sát hay tại sát nên bị chôn đi vô bị cầm ai cầm đó cầm ai cầm đao hay bom ôn mà chôn chết Islam nó sọc ngay chỉ mất phép trong đó cái này chúng tôi phép tôi nói cho nó không chết đâu nè thật lọc sẽ bầu được bọn khách mà được nơi mà là gì có đằng này nó dưới tầm ốc kia đang bóng tốt khá này nhưng dưới lại bằng ngay này chân chiếc phía tay chân mà Islam được mai cả đá lắm người ta dùng chân chiếc phía tay thôi mình dư tê nhưng cần là chẳng biết tư bởi vì mình tốt sát nó chân chiếc Anam để viết tin bằng phê sát bọt một phê mũi nó vô khăn vô tầm tên hay hay à ca bằng play nhẹ xong cổ chết à chắc tắt lương tiên chặt sạch tay của mang ngay nên chỉ công ca được bỏ kỳ hay kỳ tam cần chặt mai na để trong nước bầm ra bầm ra thì ca chi cho nên cái nắp bạc chi cho nên oi si chấm rồi thì từ phụ anh nên chỉ phụ mai non mai cắt kho mai vô mai ta đâm tại on hơi hay mất mai từng rồi hơi anh nói hơi là dương bị bắt sập ngay được ca chạy bị nâng ai là dương mình con mà chết tận na được bỏ kỳ nên hay là lương khi ông chồng lúc bánh hà này mà dễ chun vào bao bố sẽ đọc tiền chỉ ca bứt hơi được trong lực sắp ngày nữa bao bố kết mở được trong chụp riêng chẳng ca bọt nó nâng trầm trâu mà hà sử dụng hai miệng kết vô tiết tại bộ ảnh học tiếp này vì sốc chất bóng bẹp chứ mục kra nét chênh từ bọt nó chênh từ hai bạ ấy bóng plan kê nó lưu cốc từng ruột từng cảnh đạo tháng ngày thì miệng ca yên thơ mà có mọi kết hạ bộ miệng ca yên thơ mà hỏi sắc vì ấp to tật sắc rồi cả này cái trong màn thực đây cái chấm hoa bỏ cái bất bất cận này từ ra xa à chôn các bậc chết này à thóc tiếp này ở mọi bằng lại tham ai nâng bằng ôn chôn chết phiền tích thằng ốc nó không ẩn đủ chân này người ta dương chân nó này bằng ôn thằng ốc này rồi ta rút rung cái này hai dương mơ à chôn để cho là đã được chôn chấm rếp lại thằng bay ấy nè cả việc trong màn tham ai chân nó chất sắp ra mệt thơ mấy vì do à sâu viết nó mà chấm rung của áp bộ đam mê nằm chân nó bị cao ấy nó chân hai ẩm rít cá nó rô xì bật tẹt lại nè đôi chân năm chết sập đi nè là Nixon president ẩm rít đi rồi rất tẹt tông chỉ mũi chân bên nó chân nó ẩm rít miền tận nẹt tận nông lo ra hàng xét cách chân hai bàn kia chui quay vô sự thích nhà Paris mà chun khmer bây giờ mưa phụ ở cái nạp bạc chỉ chun được thêm bách phụ ACPP phụ ở châu Âu một phần nè cái nạp được thêm bách nè về ở miền sự khâm này chỉ tế đòi sao hà nội chẳng pin nó kia chui vô sự thích nhà Paris mà chun khmer còn một tiết nè đó ba mà chun khmer hỏi khmer miền bị bắt thì bằng vẽ sách sinh nhà hết nói tại miền cao bắc cho nó trầm trừ nói tại bằng plain cái bị chia thập tài nói tại thưa rập hà anh chẳng thấy nếu mơ khơi đó về miền chấm luộc chấm muối bộ chân nấu nước ta chấm đa mà đấy bạn đấy công lực ở sọ dưới trâu từ mơ chết cả na bộ cp sọc cpp sọc ngày này hay nó mà hay chết ta chôn chết ở nam tại cái bệnh chọc rưỡi được chúng ta những sọc ngày này biết từ châu chấm muối sọ ra làm đấy
ประมาณอาทิตย์มันนึงเนวิลมาบริโจนเราเดนเนวิลดานางเนาะกระพุ้งแพรดานางเนาะมันตอนพอดเนี่ยนะเข้มส้มจิมเรียบออกลูกไอเด็ดตามผมพลายขมานะกรรมระบอกลูกไอมันตอนพอดเถอะเข้มกรอนจะจิมเรียบส่งไปจะสองนายนี่นะตาวัดเมียนสหรัฐอเมริกหนึ่งชั้นแต่ใบประชาตามที่จะนอนวัยยอสติชาปารีนเรียงเซย์แล้วในสหรัฐอเมริกเข้มบรุนประมาณ750ชั้นนี่เกมินกาประชาจะมวยชั้นจราจรสำหรับนะแล้วน้องเบอร์ออกลูกนี่ตามแต่ทั่วบ้านขมาการพ่อบอลโลกนั้นมาดาวต้องเตรียมเลือกรอยนิดคนแบบพอดเกมเมื่อเคยโลกทำไมบอลบอลทำไมอายุออกกานั่งรถรถยึดติดท่อจูนโดนตาเยาว์บานไฮโปรสก์ดอลมาดาวสองไงนี่อาซีพีพีนี่คือจะคิดตะกอสำหรับทำไมตั้งติดกราวมาดาวเลยบ้างสมอคุณโลกปูสิทธาทันบ้านเข้มเงี่ยมโลกสัตว์ดักวิ่งมาดาวมาแต่โลกอยู่อย่างนั้นได้เมียนไว้ได้บันทามมาเตี้ยเต้คือเตี้ยโตนังกาประกวดในยี่ห้อคนใส่ประกาศประกวดในพุ่มโลกให้ยืมเรื่องเอาเตยยวนตาลิจิกาขาดบองต่อทงเทียนบอกจิตใจยืนในเรื่องอย่างนั้นให้สับใครนี่ยังเคยให้ท่าไว้ในจีเท่าท่ามันเนสกาจีหรือสมาร์ทในสนาหาจีนิยมมันบอกทำไมยังหาตัวตู้บ้านต่อการบันซากมาบันซากให้ตัวกู้คลังเงินเต็มคือท่าส่วนใบตะเกียบกู้ในมวยตัวเอาตัวเต็มจิตคางอย่างนั้นก็ทำไมยังทำโดยที่อัดหินโดยที่มีรอมถ้าเพย์คลายเป็นเต๋อลงสระเตอร์ลงอยู่อย่างนั้นได้บานเลยไว้ในรุ่นแซงตัวตุ่นสับไงนี่มาสรุปจริงอาสุดจมิบสูบบกโอนจรวดจีดหนึ่งจมิบสูบลูกศิษย์จีดหนึ่งจมิบสูบอมหนึ่งจมิบสูบบกทีระคิดเรื่องจมิบแซจมิบสูบบกโอนขมากระพงตายรู้เลยขนมปติกไม่ของไรอาสุ่มจมิบสูบตาพิศาจามนะอัสลามเลยคุ้มกรอกมันโดนล้ออะไรฮิวเปิดประตูอมุเวตอาชปันหัดใจกองโลรมัดมนุษย์จมจะชลอยสันนูลูกศิษย์จีดทีมส้มบอกรอยมันติกเอาไว้ได้ยูนกระพงแต่ทัวสักไงคือยูนกระพงแต่อาณาวัตตามหัจตาระบอบโฮจิมินห์ในโฮจิมินห์บานยีในขนมกัตตาขนมกัมนาตาระบอบโฮจิมินห์บะจังยกติดในนานาคือเตยแต่สำหรับจุดจีดเนี่ยจะดังนั่งสำหรับบอบทอนั่งศาสนาจุดจีดนู่นไอ้อ๋อเติบยกเติบบานจุดใหญ่นี่จีจำนวนตีมวยจำนวนมวยสำคัญมวยจีดให้ถึงเรื่องบานบังคับอัตใดมวยจีดคือการนายกบานให้เตยแต่จีสมาจีจีจังเลยนี่จีจำนวนដែលសំខាន់របស់ហូជីមិញដែលមហិច្ឆតារបស់ហូជីមិញកំពុងតែបង្កើតអញ្ចឹងត្រូវតែបង្កើនជំនឿជាតិយួនការរស់នៅក្នុងទឹកដីខ្មែរឲ្យបានច្រើនអញ្ចឹងការបន្លំខ្លួនកំពុងតែបន្លំខ្លួនសប្តាហ៍នេះគឺមន្ត្រីរាជការខ្មែរយើងដែលកំពុងតែធ្វើការនៅក្នុងមន្ត្រីរាជការនេះគឺយួនចង់តែ 70% ទៅហើយហើយយើងឃើញយុវជនក្មេងៗដែលទើបតែបង្ហាញអ្នកខ្លះនិយាយខ្មែរមិនច្បាស់ផងគឺមកពីយួនបានបញ្ជូនយុវជនទាំងនោះមករស់នៅក្នុងដីខ្មែរហើយនឹងមកធ្វើចលនាតាមមហិច្ឆតាដែលអ្វីមហិច្ឆតាហូជីមិញដែលចង់បានយើងជឿសង្កត់សង្កត់មួយទៀតអ្វីដែលគ្រោះថ្នាក់បំផុតគឺយួនបានបញ្ជូនយុវជនយួនយកូនយួនមករៀនអក្សរសាស្ត្រខ្មែរហើយឲ្យសរសេរឲ្យខ្មែរសរសេរអក្សរមិនត្រូវនិយាយភាសាខ្មែរខ្លួនឯងគឺមិនដឹងអត្តន័យនេះហើយជាយុទ្ធសាស្ត្ររបស់ហូជីមិញដែលចង់បានទឹកដីនគរណាឬក៏ទឹកដីប្រទេសណាគឺត្រូវតែបញ្ចូលនៅអត្តន័យទាំងនោះហើយបញ្ចូលនៅមនុស្សគុំទាំងនោះហើយអ្វីដែលសំខាន់នៅពេលសប្តាហ៍នេះអ្វីដែលហ៊ុនសែនកំពុងតែមានប្រសាសន៍ប្រហែលថ្ងៃមុនគឺលោកហ៊ុនសែននិយាយថាដីរបស់ភូមិហូជីមិញគឺជាដីរបស់យួនខ្ញុំសូមឆ្លើយតបជាមួយលោកហ៊ុនសែនខ្ញុំសូមសួរលោកហ៊ុនសែនវិញផងដែរតើដូនតារបស់ហូជីមិញរស់នៅក្នុងដីយួនហើយតើដូនតារបស់ហូជីមិញជាយួនដែរឬទេចំណុចនេះជាចំណុចមួយដែលចំណុចដែលត្រូវសួរលោកហ៊ុនសែនដែលលោកហ៊ុនសែនកំពុងតែឲ្យសារព័ត៌មានលោកកំពុងតែចាក់ផ្សាយថាអ្នកដែលនិយាយនេះគឺនិយាយបោកប្រាស់គឺនិយាយបង្កាច់មួយបង្កាច់លោកមិនបាននិយាយហ៊ុនសែនអ្វីដែលហ៊ុនសែននិយាយគឺមានគេហៅថាកំណត់ត្រាច្បាស់លាស់អញ្ចឹងហ៊ុនសែនកំពុងតែនិយាយហើយកំពុងតែគេហៅថាមិនទទួលកុសត្រូវហើយមិនទទួលគេហៅថាការពិតអញ្ចឹងដីរបស់ភូមិអ្នកលោកហូជីមិញលោកហ៊ុនសែនបានឲ្យយួនកាត់គឺតាមដំណើរចិត្តយួនទាំងបានអញ្ចឹងយើងត្រូវនាមយើងជាកូនខ្មែរយើងទាំងអស់គ្នាហើយថាដីទាំងនេះគឺជាដីដូនតារបស់ខ្មែរមិនមែនជាដីរបស់យួនទេហើយអ្វីដែលស្របតាមច្បាប់អន្តរជាតិជនជាតិណាដែលរស់នៅក្នុងដីអ្នកនោះគ
cứ chân chết nó chơi dùn. Ở vậy đây, xong khăn, ta lúc hôn xa anh, hiên, đánh dùn trên trái sọc đại vị tử tế, bà, cả đáp bàn hiên, xe chân nào. Rồi xanh bà lúc hôn xa anh đánh dùn, có tới đánh lúc hôn chứ mình, à lúc hay chẳng lên tại vị đây, vì lúc hôn, lúc hay chẳng lên, rùa nơi không đánh dùn, lúc hôn chứ mình chia chân chết dùn. Ta là rùa nơi không đánh dùn, cứ khai chia, chân chết dùn, khai chia chân chết dùn. Chẳng lúc hôn xa anh ở vậy đây hôn xa anh cầm bông tài. Cắt được đây không ai ở dưới đi lúc hôn sen đi dưới khó đi dưới mình tự khó trời hai lúc hôn sen bạn cho tới lưu lúc và thiên sông xây tha cắt đây ở dưới ta đẹp na chỉ nè cắt bền tên đẹp na chỉ nè cắt bít và cót đẹp na chỉ chôn có bật giết bít và cót có bật giết đi mình mến có bật giết đây kiểm non đôi lúc hôn sen cho lúc và thiên sông xây đi có bật giết nó bắt hôn sen có bật giết tao phu tùy ư hốt đó con tùy con hốt đó chạy procent bờ bóng ôn mình chôn bóng ôn mình prom ngớp lên bóng ôn mình prom thua ở vây mùi bạch chăng cho mùi đường chân bạch ca đã giọt tức đây cắt tức đây khuôn cắt tức đây kê đâm nè bôn tạc này thì ở dưới nó đập bay đô nâng ẩm nạch đập bay đô nâng dì lạc nạ cụ xa cam xếp giọt ở tích mai thưa chì cam xếp cụ xa nhìn hơi chìa cụm hôn mùi đại cụm hôn à cụ xa hôn sàn hơi ở vây đài hôn sàn cập bông tài bóng phanh nơi bên mấy cái máy đi nơi khăn ông và anh trai chiếc cái bàn rồi khơi rú xa hôn sàn bàn trướng đô trướng nhiên thông chương kê nơi khăn ông và tây Campuchia cứ trong con hồn miền tầng hồn mà nét miền tầng hồn chia miền tầng con xây đông hôn sàn chẳng bàn trướng đô trướng nhiên hai thay mấy đi còn màn thứ hai đi miền chân chết lai đập trướng nhiên bị lai mau chiêng mở rồi mới đó chiêng à mũi tôm đặt trong làn cứ đặt chỗ pi lai mau đó trong bình ta ăn nhạt pi nó nè mình ăn nhạt bà mình ăn miếng ăn nhạt pi mình tây lúc con sai tê ta làn lai ai chỗ bằng không tê cầm chia bàn được tê chi chỉ nói đa sầm khăn đà với đại dương cầm bông tê à vui bà rom hay cầm bông tê bay khai cầm búa ở với đại không sai cầm bông cầm bật nị hai chia dùng vơ mùi hai tập kết mình bé tè cầm cứu sa không sai tả lô không sai này cái cứ chia bạc vụ cầm cứ chia cầm tè vào cứ chia rùm tiếng mình tây lô không sai đại rùm cầm đất bạc rùm cầm đất bấm plan chia tham ai luôn này chân bấm plan ở vây đại bấm plan thông bấm phát dương cặp bui bung tập bui bà rom ở vây đại cái nắp bạc chân cặp bung ta khâu sơn sắp thế này bắt cái nắp đại cái nắp bạc chân miên sả la riên miên tibet miên rùm chạy đi hơi cứ bằng chia ở vậy đại phu cái nắp bài chi chôn cái phong đồng chia đi cứ nâng rồi liên xô nâng tươi cho mình bắt cho nó đại cái nắp bài chi chôn cứ trên cái cách cầm chia nâng rồi liên nơi ngay bên đại bắt nó hơi đi kiếm nó chỉ mùi kiếm nó chỉ tươi cái nắp bài chi chôn bắt út tha bắt cho nó đại cái nắp bài chi chôn cứ miên sả la riên miên mật tì pẹt miên sả la riên côn khmer riên bắt tay ở bàn đầm lai ở bàn sơ lọt thò nơi khốn khốn tì cứ bàn tè mà chôn ở đây thò dùn dương khơi ở đây thò dùn dương khơi chứ bà con xe bàn ăn ở nhà thò dùn mà chôn ở sau xa dùn chôn nơi khốn có xuống ngọt đồm ní chia chấm nốt môi mà hạch ta môi đài hô chì mình cực bông tè dùn cực bông tè bằng cấp nơi ở đây cho hai ta bằng chôn nơi bằng hô chôn nơi ở đây vọt thò đừng ở đây thò dùn nâng chấm nốt người bằng tí bệt bao từ khốn nạc thì chôn cực bông bao bao nhiêu mà bậc ca khan nẹt đào rốt mà tô nẹt đào thứ ca đúng chả nẹt đào thứ ca cái bậc quan cứ nâng ai từ bed free cứ miền ban say cô so say cho đâu chẳng à chẳng này đi dương miền ban nâng hơi dương tới đây bed cứ bed ăn mờ đi chỉ chấm nước bạc chúc ai dương ngoan chúc ai dương sẽ lắp nơi không bị bed tử đập bay ai chấm nước và chỉ chân chuôn dọc mập chúng nó đại lẽ đại là sập trời này không mai cũng chẳng đi pet mai chứ đi pet đại sập lập chỉ bỏ thân anh chẳng ai dương khơi chấm lên mũi tiệt dương bỏ thái coi bật tịch ở vậy đại hôm sáng gặp công thôi thì cứ phải chăng chỉ mũi robot ra mai robot ra nhưng mà dương bàn thật xa phi robot ra ta sẽ la lấy sập ngay cái số ngọc luôn bàn thật xa bàn ao thật xa phi robot đi chia phi robot đi chia riêng thôn chơi ở vậy đại thôn chơi đại cái hay đại vì sao đến cái là nhẹ chạy đơn không ai bằng nhà văn không ai là to su rồi chăng cho môn lực chân
đâm bay cà phê từ đây đâu cứ thôn chơi thôn chơi luôn sầm lấp luôn còn tai ba chưa bên sầm lấp đại cha ta giờ hai ta mò chơi đi co ập lưng chiếc ập lưng đôn ta chuối cứ ban lư sầm đây ở vậy đây chân cầm bông tai trong lết rồi bạn đây chân và tiếp mày ní hai chưa từng vơ mua đây từng vơ không ai đại miên tiếp là hàn bên tai hai là vậy bạn chỉ chân không ai sắp cay mình ập miên tiếp là hàn đôi thôn chơi ban tai đi dây tao tao kia hai hai là vậy ban bên thân sai bên đặng một vật sáng chơi tới khi nó có số vào rung đâm bay ở khăm ai chạy squat của vật xa chạy chưa chắc con sai mình đặt đi muốn hết con sai trở lại âm na chiêng trở lại và tới chiết chiêng trở lại tuyệt đây chiêng trở lại cái hai ta trở lại bóc thoi chiết đừng sờ kho ở đây kho chiết con sai mình ban trở lại gì ở bây giờ con sai trở lại cứ âm na đừng ca cục cong đừng ca thứ ơi một vụ ơi chưa bớt khăm ai ta tự nhiên và chết một vụ ơi chết và chết bớt khăm ai chạy chạy cắt chạy thế kia chẳng khơi ông xôm học kiểu níu ơi chết bớt khăm ai lấy cháu và lấy cháu đọc ra lấy cháu tự nhiên và lấy ba chi một tất xa phi bảo vật xa khăm ai tất xa phi ở đây thò khăm ai nâng xa là thò khăm ai đã xa là thò đã tôn tôn nâng ở đây thò đã tôn tôn đại miên nơi không trước đây khăm ni hai chi chấm nói đa sầm khăn ở vây đại dương trong bàn hai con cha tha buộc khăn nhom để gì ni điểm kia ni đáp bay sau này mình mấy tin ở vây đại dương tiêm kia cặp bông tai tiêm kia hai tê chiết dương ở chiết sang dương che trở lạnh trước đây che trở lạnh chiết che trở lạnh kê đập này thì đồn ta chạy lên lưng chiếc khả mẹ ai khí dâm ban là gì hay là gì tiết ở vây đa hôn sát bóng lại trong những kê cứ bóng lại lưng chiếc khả mẹ bóng lại dương mẹ ông cô vót gió thì chú là dùn hai đây bàn gió bằng lưng chiếc khả mẹ thì chú là dùn rứa gó khả mẹ à xin mặt kia rứa gó khả mẹ ớt chạy của rút lưng à bằng lưng đồn ta tê ai vì vậy ta ông cầu vót chưa lương chiết khăm ai có tay bài gì chỉ dốc lương chiết khăm ai cái chú là dôn cao dập vào 4 năm ta không sai cổ rút chiết ta khăm ai đây đi tì không sai cổ rút và chiết bà rút khăm ai đây đi tì đi cứ kia tổng vương đại ạ sao là thò tổng vương mà nữ đại ọt ban chôn sở la nói tay nè đại sai cái nắp bạn chỉ dùng sắp ngay ấy. Hai sẽ tập bật đất ở trên các bạn thì đất bật đất ở con châu là bật đất thế nào chưa hôm sai này nè sư thần bật đất đang từ tu bật đất này ấy từ tu bật đất này khang bằng phai chiết từ tu bật đất hôm nay cắt sầm làm được từ tu bật đất hôm nay mình chẳng là gì đó, gì đó, vì chết à, cái hai đại chưa mua, chẳng, ta cô không sai được không? Cứ gọi bàn ra cái hai đại yuta sa mua yuta sa, từ lành sai na, cứ sầm lạp sai luôn. Hai khi ông mình bàn trong ở mình trong gì thì đại sao gì tới phải chưa mua, chẳng trong số mình chọn tụi mình xin tụi ơi lục cam kỳ tụi ơi lục sự kiện mình mà. Xong học con lâu cả đặt bà môn trong chỗ từ lục xì ra các trong xong mà mình to từ lục xì thà thành là mình tích bạc này sắp ngay nhưng khi hai sáng cả khổ sna là bọc nạp bạc chế chôn dịp ra lưu hôn sáng cột tay thật lớp là ẩm phía ẩm phía ca ẩm đọc chết ở nơi dây ẩm phía xoắn thị phía vì tham mê tới lưu hôn sáng tên để bàn rộng xoắn thị phía chôn ở bệnh chìa bật khám ai chỉ đang mà hốt ở ôi bật khám ai thật cực chùm nôn cứ tao sẽ ở con lục hôn sáng là cô hôn thầm đó hay hôn sáng cột tay thật lớp là thả bở sân chia mình miền cái nạp chế chôn đặng nòm và tế chiến tế cứ tha sầm kềm nâng cao lắm cứ lưu hôn san tay đã bịa cho bịa tha sầm san đã bịa cho mình sầm kềm chỉ riêng là hồn ta cô nào được bao hôn san được cả trong lực lăng thật ta vây tơ đại chi cô bẩm non quyết bọc cát ở bao hôn san hay hay là vây bàn bao ôn bị chiêm rồi hôm nay nơi tại mua chấm nuối cứ than nơi tại miền ca quan trôi chấm buồn hôn san và trước trong sông ở lục sĩ tha mà chô ru mà chia mà tệ cho bao bà nơi chấm nuối đi mà sầm rồng chơi mà về chỉ cả tất được chấm chấm riết chẳng cả
ហើយគណៈបច្ចេកជននេះចូលជើងបានហើយការបោកប្រាស់របស់ជនក្បត់ជាតិហ៊ុនសែនបើចិត្តតែបោកប្រាស់បានបន្តថាវានឹងមករំដោះរបស់គ្មានវាគ្មានស្លឹកសពថ្ងៃនេះទេគ្មានសន្តិភាពទេខ្ញុំបានជម្រាបហើយថាស្អីដែលគេធ្វើបានដោយសារគេបញ្ចូលនិគមយួនតែខ្ញុំបានឲ្យឯកសារនឹងពីសារ៉ាត់អាមេរិកទៅមីសវណ្ណរាទៅទាំងអស់ដែលមកឆ្លងកាត់ចិត្តនឹងលោកគណៈតំណាងរាជរដ្ឋសង្គ្រោះជាតិព្រោះខ្ញុំនឹងថា ណាស្អីដែលហ៊ុនសែនមកប្រាស់ខ្មែរនឹងវាហើយនឹងគ្រប់គ្រងចូលជើងបានវាសង្ឃឹមទៅនិគមយួនដែលគេបង្ហូរចូលមកទេសារ៉ាត់អាមេរិកចិត្តសពំបួននឹងគេបានសរសេរហើយគេថាគណៈបកប្រជាជននឹងគឺគណៈបកមកប្លន់ទឹកដីខ្មែរមានឯកសារពិតប្រកបណាស់ស្រុកណានេះតាំងពីចិត្តសពំបួននោះណាសារ៉ាត់អាមេរិកនឹងអ្នកជំនាញការខាងបរទេសខាងនៅក្នុងតំបន់អាស៊ីនេះគាត់រស់នៅសារ៉ាត់អាមេរិកគាត់សរសេរច្បាស់ណាស់ ว่าท่านชัดเจนนโยบายยืนเป็นปลายปุยซักมาดังนั้นตึกในขมาแต่ใส่ซอปิมฮานก็เอาเราไปกำได้จากการเปิดเผยให้ชนขบเชิดมาเนี่ยในวิอัตมีนไอโชเชิงบานเทบรุบบอมโอนขมาก็เคยเฮ้ยเก่าสุดใบนึงฮะมันเกิดตำแหลกจอนบอสรอตำแหลกอาชนขบเชิดนกกระนั้นบอสรอเพียบไปจอมปากกาสังเครียมเราสับไงต้องเขียนจะเรียบจังเป็นอันตรายการสังเครียมให้เวทาโดยสารแต่วิ่งมันมีสันติเพียบได้เวียบุตรคราบไปเวียนั่งนะ เราสิ่งใดสักชุนขมาบานเทให้ดึกชมยืนตั้งไปเนี่ยยืนดังกระตาบ่ไอ้เงียนมดตระหนักเทียบเราแบบปั้นนั้งไอ้แต่ขมาตั้งไปเนี่ยยืนจองสมไอ้แต่ปัจเจียปรัตมาตัวเตียงสกขมาต้องจองบานกาบอชนาเติมเต้าบังหายเมาใครเราไอ้ถ้าไอ้นอมยืนมาช่วยขมาไอ้มารุมต่อขมาไอ้ให้จำใบเงียนบังการสังเครียมไม่สำลักต้องบังการสังเครียมอัดวิอายุนไว้เอายืนไว้เมาเนี่ยเอายืนไว้เมาดังใบเอาขมาแล้วกันดังทางมัน ได้มาหาจิตตาเบียนแล้วการจะมาให้ใครก็อาจยุ่นนั่งอาทอกเทียบไอ้นั่งมาช่วยขมายทำไมก่อการบอชนาตรมเต้าคลายจังยุ่นไว้เอาไปไว้มั้งผู้สับงานยุ่งเต้าการจังตาอ่อนปุจิปรัตมาอ่อนปิภพลกเอากิจการนั่งดังใช่ไหมถ้ามาให้จิตตายุ่นได้เกิดจะนอนจัดสมบูรณ์โจมมอสทุกคนมันระชีพให้ขมายเนี่ยต่อสู้สลายทำไมถ้ายุ่นช่วยเปลี่ยนบอกยุ่นช่วยเปลี่ยนขมายเอาเคยจะมาหมด จะมาเนี่ยคลาสถ้าก็อ้อยเขียมในตำบลพลายสันติเพียรขมายเขียมส้มจมเรียบหม่อมมัดนะยืนอัตรการสันติเพียรนามวยได้มีนชุ่มชีดบอร์เต้หมดดาวตัวในที่จิตขมายตามสำลักขมายได้ยืนเต้ากาแต่ลำดับรุ่นให้จำใบบ่พอดส่งเครียมจะนอนนี่จะมานะบ่สนจะเป็นส่งเครียมลามกาบลามมาลองเพียรคือส่งเครียมขมายลำดับรุ่นไปยืนช่วยเปลี่ยนแต่เกี่ยมันบ่มเป็นตัวในที่เกลือตาไฮแต่ขมายพรมแดนตามเชยแดนไทยในบ้านบ่มเป็นตัวในที่เกลือตาไฮ ให้ยืมสลับยืมไปเพียบสองไงได้เดี๋ยวเขียนจำเรียบเนี่ยแต่ใบจังโดยซาตรโกสไลเซียนนู้นตั้งแต่ใจเชิดท่าที่ปีนู้นเบอร์ขมิ้นตะโกสไลนั่งเตรียมเชิดอ้อยอาคณะปะปิจิจุนมอลัตเพียบมาอาขอคอขมาเยอะเหมือนใบขมิ้นพอลบะด้วยสองไงเตะน่าใจไอ้นอมยุ่งมาช่วยขมาไอ้ลึกทำเบอร์ขมิ้นไอ้ขมิ้นรอทำงานนี่เตะน้อมสันเพียบเนี่ยช่วยอ้อยขมาเป็นจิตวิทย์ปี เมื่อไอ้บานสลับยมนั่งคณะปะเจียจนสู้ครูนายเป็นเต้าเมื่อเยอะเมียนมดคณะเพียบแต่เยอะลำดักมาอดพดไปเรื่อยไปเพียบอดเมียนชีวิตติปีใส่แต่ขมาส้มไอ้ตั้งเป็นสถิตญาปาริมอคือการบอชนาตรมเต้าแต่ไอ้บานทั่วเรื่องนั้นไอ้บานเป็นตัวในที่นั่นกันนั้นเมื่อไอ้บ่มเป็นตัวในที่ถ้าไอ้นั่งเชื่อมเมียนมดคณะเพียบมาช่วยขมานะกรณ์แต่ปกโกลการบอชนาตรมเต้ามา แต่ปอมปรตาไอ้นั่งไอ้ทั่วตะรุ่ยเต้บ่ไอ้ทั่วเหมือนตะรุ่ยเต้ไอ้นั่งเชื่อมมหัศจรรย์ตาระบอยยุนเปิดประกอบนะเขียมส้มจะเรียบเต้าไอ้ดึกชมเลิกลามมาซาให้มาซาเทียบเขียมชาเบอร์เกย์จังมันตึกในยืนเบอร์ต่อแต่เกย์กลางปะมวยระบอบมวยเป็นชีวิตอ้อยหมอกการกลับขมาดำใบกิตามประมันยืนที่ถ้าประมันยืนกิตามประมันยืนตามแต่ปีคนสมัยตั้งปีปุ๊บปอยปอนข้างขมาเนี่ยเชื่อมโยงข้างปอยปอน ตั้งปีขมาเชื่อมโยงการหลบเสร็จไรตั้งปีสังครูเชิดตั้งปีเพลิงเตี้ยนวิจิกาเปิดไทยนะอาจารย์ไอ้เหมือนแม่นอมยุ่นมาช่วยขมาได้เชื่อมมันเลิกปัญหาในมันเยจรานาวไทยคือไอ้นอมยุ่นมาสำหรับขมาไทยนั่งคลอนขมาคลอนใส่คลาสสำหรับไอ้คลาสเชื่อมเรียบรอบรู้ต่อไทยโอนสู้เชื่อมปีเรื่องอ้อยตึกในอ้อยในบัตรเจ้าให้สรุปนึกเชื่อมมันเชื่อมคอมพลีตเตอร์หรือว่าประมาณมันมนุษย์มนุษย์เชื่อมมันเลิกอภัยหาในมันเยไทย จนนั้นคือบันดึกบันดึกเครียวชุกสกตุยงเกณฑ์ยีธาเพลงสรุปแต่ยกได้ระบอยยวนเขียมบานเก่าโตอัศวตุยไทยเขียมทักบันดึกหน้านะและมีสรุปบานสกสานนะมันมีครอบวิสนาโดยบันดึกแกนไรเขียมหาผู้บันดึกนึกผมเปิดแม่กระดาบันดึกได้บำรอในกุมยวนบำรอให้จตายวน
chẳng hay chấm ban cao tu à sóc tu chẳng hay chấm tha sóc tu ai nè bỏ cái lấy từ mới bỏ ra xa bỏ bỏ ra xa mà hai tha khi miền prom đai na mui yun miền tức đây na mui cho mà prom đai thay thế nè yun nó bị nấu lơ chấm ba nó nấu khang tu bông nấu protection nó ta mở sân chiệp mở sân chiệp lướt lang thả cam là hết sử dụng nấu không đây yun á complex sóc cam chiếc cấm có chiếc tức đây là bỏ ngoài đây chẳng khi miền bỏ bỏ ra xa na bằng hai tha tức đây là yun nước miền tức đây cho prom đai thay khi miền thế chẳng việc khi miền thả hết sử dụng thay cho tức đây yun bàn thế anh đang chỉ ca bọc prà bớt bọc cọt na hay kiếm lực là hơi mình đứt na để miên chip để dùng từng dương từng nẹt to su na cái này cái bớt miên miên khoa biết na mình lúc cam lấy chứ ta à mình đứt sọc túi nó bị trôi trên bàn rồi xa thấy đó là biết sầm rót luôn biết tơ tam nâng ngàn này à nó bóc cái che vô nâng hơi anh chắc bàn kiếm prà hai thả mình đứt na cả đói nè nẹt che na cả đói ta trôi chết à sai hơi cứ lấy che hơi pro hai đấy bàn nhầm thả chân à sai nâng bị bầm ra từng dương từng dương bài vô tê mà hãy chúng ta dùn tê để dùn tạm thua sọc ngài bằng phái dương tầng bay nè bằng phái nè xa mai bà chiếc tập ở đây thua bạc chôn chiếc kia tay hay chôn chiếc chàm mất phép chôn nó sọc mai nó là xa em biết xâm lập cho nó thì nó ăn bôi bôi này mà nó khai rồi bọc viên nó xâm lập vô chôn chiếc chàm xâm lập cho nó hay là khám ai điện chẳng hãy bàn bôi bôi rô múc viên và rốt tự dùn tạm bạc tư khiếm xôm ai nè khăn bà chiếc chôn này tu nè tí bỏ lộ bởi lúc kích thả lúc nó không chỉ bởi con xe nó mà xanh được phép rồi bọc mà khi ông xông tự tui mà nó tiếp bằng hai nhỏ khơi thả dần đàn chất rồi bọc việc bách đôn để việc ác áng thả thông được mơ cả bọc nó ở trong trời tư tư mai tự tui ai bàn bởi nơi ai tự bọc bạc mai hay một dây mang tận mọt rèn xì bởi bọc chết bây giờ non khắc cắt ai khắc ôi tự dôn thơ ai khắc bằng bẹt chứ mô thảo bọc chết bây giờ non mà áp biết thằng ốc biết được dễ cho bóc prach mà cho ta sai tâm với cái nắp bắt lương tiên chăng lẽ ai cái xa nè ai nè ca nằm này kiếm sông prap ai mà mặt nè cái nắp bắt lương tiên không trông được bài không có chiếc không trông bài mà ai kết hạ ở xâm ơn sẽ ca mà chôn na để lẽ ai cái xa bắt lương tiên ai ở nhà cho ta chạp kê ta giúp tâm và hai ai cái xa này ta có bao mọt xoay được bài cho ta cho cái ăn bên mô lực thà nộ rồi anh bóng góp ôi xa mắt được hiếp ta chạp cái mai nè xong xa hà chiếc tầng giúp đây và lỡ mà ai cứ thật lương tiên nâng lại ai cả xa có mối này dưới tài mọt à thọc tiệp ai ở bình chú nó có bao tớ chắc lúc sẽ khám một chút lương tiên nâng tao giúp ai cả xa mọ ta phụ nếp bảo lẽ ai cả xa tức bà con đó nâng thật mình hiên chanh bằng chứ mình hiên bỏ cho nó sống cùng mối này vô này dưới ca bỏ bạc mai cái này chẳng nói này không ai quát miên ca chất đăng đăng tam sẵn cung sọc ngay nâng Facebook ca check chẳng nét bị chia nâng kịp tam đàn cổ bạc giang mình ai bỏ bạc mai tê tê hay bị ngay này tớ chúc bỏ bạc mai về riêng thà ai miễn sắc quân mà lời tham ai, buộc khiêm ban prap nhận sắp khiêm hai, tăng tiền máu xà rót âm lịch, tăng tiền tơ Europe, ai bỏ cúc bỏ cả prap Europe sao ai nhân viên nhận control từ không từ cao, tinh nhận ban châu, rốt châu trong sầm đại quốc sầm đại mai ai, đã bỏ một đo sọc ngay ni ai sắp sầm đại khiêm ai cố tại khắc mắc luôn này cần nhận bắt và chỉ chun nhận để control cố tại khắc mắc luôn này hai, à mê thao tiếp rồi bỏ luôn này nên an sầm bao nhá, tham miên mà nước control tu chân tu tích tu chân bị phục lộ. Hãy ấy bạn thì bị nó trả trăm bạch thua thúc bốc lình nè bắt bạch chăng. Hãy ấy được trăm tệ bóng thay bắt bạch chăng. Nè, bóng ôn tật bắt nè bóng ôn vô hời. Xong tay thao tiếp rồi bọc bí ấp miên khôn xa trong cuộc dương khmai đại sở lãnh bị chết thập tay. Khmai nè sở lãnh hà chết đi. Khmai nè sở lãnh hà chết, khmai nè chết thập tay. Mà râm phông bộ phất. Cứ chong rùm đọc bóng ôn phất bị ca chí chọn thao tiếp rồi bọc bí. Đã xong tay bên dịp lên. Xong tay bên dịp xây. Tổng vơ bên vơ xây. Nè. Xem nít chết bằng năm trong khói nè. Ai miền nhạc quan trò sẵn thức sẵn thọc. Ai mà rụng đọc mai. Ai mà phát đo chỉ bất tìm hiểu mai. Mở ca bọc nó trần tới tới. À thọc tiếp. À chôn ớt khơi nằm nay. À khít ta co sẵn lạc mai. Nè. Ai sọc ngay nên ai cầm cung bầm ra đi cung dùn. Bầm ra mà hết chỉ ta dùn mó phát bầm phát mai. Cần đa thay. Chắc bạn xem lướt lang thạc cam bì chí. Cần đa lang cam bì chí. Cần ca khúc khúc rồi bỏ dùn Hà Nội được kìa. Tiếp ta cái nắp bắc xin bị phi chất sản phẩm bùa để quan trò đó yun công mình đi yun Hà Nội công mình đi miền tăng phi áp tham mình đông nè à à say ra cho non cày một chút yun ra mặt trời yun đặt ở đâu chắc đã bị prapras mai mui đã bầm ra để công yun ở bằng cao chế bạc mui mò tam bầm plain mai mò tam sầm lắc mai sầm bay tại mai nên cái bầm bẹt cái chiết thập tay miền cao bắc cho nó tận tâm chun sắt sợi cái cục bẹt giang rẽ xa nó sắt mình luôn rút nâu cầm mà có rút bạc giang để biến sách khăn chia thập bạc tay khăn chia thập bạc tay khăn chia thập bạc tay
tai mắt tới វិញ sốc sđai nặng cứ đối xa mà nô sân chetana nưng ca mà hết chất ta របស់ បដបៈ đai bmrau yu ni hai អញ្ចឹង ខ្ញុំ សូម សំណូម ពរ ឲ្យ បង ប្អូន គិត ខ្ញុំ លើក ឡើង មក ខ្ញុំ ដេក គិត មក យក ហើយ សប ថ្ងៃ នឹង បង ប្អូន កំពុង តែ ជ្រោម ជ្រែង សត្រូវ ត្រូវ ដែល យក ខ្មែរ ទៅ ដាំ តែ អង្គ ដែល យក ខ្មែរ ទៅ ដុត ទ្រុស នឹង ខ្មែរ ក្រម មក បង ប្អូន តាម មើល ប៉ះ ប្រវត្តិ នៃ ខ្សែ សាឡាយ ពួក អកតបៈ ប្រជាជន វា កើត មក ពី យួន ហាណយ នឹង ហើយ ជា អាយុន ខាង ជើង នេះ ហើយ ដែល ប្លន់ ខ្មែរ ក្រម បាន យក ខ្មែរ ទៅ ដុត ទ្រុស សប ថ្ងៃ នឹង ពួក អា យក ខ្មែរ ទៅ ដុត ទ្រុស នឹង ហើយ តែ កំពុង កាន់ កាក់ ខ្មែរ mà hai khiêm khiêm mà tơ phân say thả viết tam chắc khmai tam sầm lắc khmai tam bẩm phai khmai tam phlon khmai tê tê cho phu khiêm mà nè khiêm khiêm mà tơ phân say thế phu khiêm scroll cái giáo của bạn này mà anh snap sầm đây khiêm na anh miền ca yên khmai bản tây tây anh prap thả anh miền nào control được chúng ta tơ sầm nón po rồi bọc khmai ở khmai bằng óc nữa kia tơ thua scroll thả anh chỉ mà nước mà chui khmai bớt bọc miền ca bọc sầm trong tơ tơ na chuẩn học tiếp chuẩn khmai chết chuẩn là bẩm rau sắt đất tây mà sầm lấp chiết sa ai mình ai cho chơi nó sọc mai bàn tay khi ông miên bầm non tại mũi quất bờ sân chỉ khi miên nè khi mai nè chơi để dùng đất non sọc pena chắp rơ bầm rác khuôn ở phớt bị cá chỉ cho là bò yun tao để cho để công yun để móc chân chăm chắp lon khi mai đôi khi mai cái đó mà bờ mình cho tranh thế bị bắt vào bọc mai lấy trả miên và xong ở con lộc phù sĩ tha thần là phi trong ngày bạn đã khiêm nghiệm một lộc chia ra bạn đã chỉ chọn cõi bạn đã ta lộc miền vây để châu ru mình thay một con cam thi là bỏ dường thế bà cứ tha thoải mái ní bạn đi tha than cả ní cứ mình toàn tự chuyện là lời tê tụ bây giờ miền ca khô sna giang sống thực sống khóc nợ con đồng vật tê cả đó còn tay ca chắp ca thôi tục bậc mình ninh cứ tha nơi tại miền chi bằng toàn mình toàn bà chân trong sông lục sự thiên ra bà lựa lang vì vây đại chi cả cả là được lòng bệnh cảm chi hay một chuyện đấy những khơi hai thà sạc cùng ăn lại chiết đôi chỉ sạc là làm lại chuyện đó đại chi bệnh tim hàm này luôn đây của bạn đặt sầm biết mà lừa robot đặt non làm lòng hôn sai là phòng đây còn vận tải là hôn sai hạn đôi chi mình miên cái đây mà rom mình miên hạ ca thì khai được gặp rồi mà rom vậy tôi phải sắp hay rất đẹp bằng cân nó sẽ mà phim căn để khăng lăng khăng lăng mà xong gồm trên lục sự thi ra mà nó mới cho rồi mà và ở con đơn giản tại tôi đang hay tập vây ban thì ngày nay hạ bay đâu chỉ mình cả cái đây có hoặc là hai lấy cứ chỉ cả prui mà ram được khi ban lực ở bánh bánh trắng cứ cả đại chúc miền nẹt tê mau kha về bất chỉ riêng hay là chỉ cả prui mà ram quốc kế sầm đại ca mình pin chất này là bóp đất nằm vào lục con sàn để nít chỉ cả bất ta mình trai cho nó cứ chim mình trai đại cứ rừng mầm nó bạc đã bạc chỉ chuẩn đem đòn chẳng bán con nuôi từ đây bỏ được miếng đã cắt miếng cá rồi bỏ làm tẹt tôm nâng cá đã tăng là cam nó bỏ pin sầm nặng ăn lại chiết chim sẽ cứ tên hàm mà na ẩm na đôi chị ẩm lên trên đàm chẳng bật tay ta ẩm lên đặt mũi hết cứ về ra đà thì hạ nó khai đấy lục con sàn cắt lại to đôi chị ca chấm nung chấm đẹp tốt ngày nay lục chiết bán đang hết chấm nuôn đập rồi mũi nè được không lúc có miền lục thiên sầm xí đá để miền hai thà cá đặt tục thôn thôn tại mà đó hột đỏ đỏ sất là hột đỏ mùi chỉ vứt để cắt mình ao nhà ở chỗ cái bạch nào để đàn chẳng ta ở quay đại lục con sai bài cho ba con nữa miền tự sất tiếp từ ham khát mình trai đại chóp nơi cái là tốt toàn nơi từ là ca yong nó ba con thế cứ bị ạt thế chẳng bàn này ta lục con sai cầm buông thế là từ đỏ cho lại chẳng sông bom ôn chỉ cam piêu đi bom ôn này không sốc mê ta công cho là nè cái gì co công cái là prap này nom cái này ở cục sự lực khi nào khoai như đi cục lực bị muôi ấy chỉ đam nên sông có prap ấy sao căng tay bình chun po là miền bắc an giật tv đại dương sai ra ngay nít đừng chun chỉ po là miền háo dương tới giúp tình ca và dương pop pop đem đó tụi mắt châu ru mày ban chưa ăn lô con tan có buông tại prui bà ram này cá cục khoai sự lực nào rư có ca mình tại châu ru ba chân nào như ai chẳng ở vây đại chỉ ca prui bà ram bia miền ất tỉ po từ lơ lục con sai này chẳng cần tại cho là nam mình ao cục sự lật nào về hạ bị đốt chia cả đạn bạc được hàng nữa cho ruộng bạc nào thái cả vùng miền ất tiêu từ lớn lục con sai đã ai cho ai bạc bằng làm này chẳng cần tại mình ban cho ruộng phát lục con sai gặp rồi bảo làm thái chẳng à nâng dân ca môi nâng được trong chủ nghĩa phong ôn cho chết công phải phải hay sao kế chui dương ban anh đã chết từ chui dương ban lúc tra tại dương chui luôn dương dần chẳng cả chui luôn dương công cho là nà cái này thì công tao sắp ra cái mình cho bay sắp đi nè phải chun để bảo mình anh giật TV đi để bảo phòng chuẩn bị chiến tướng chỉ xây cửa mật kẹp bao nhiêu lại đằng ta ca khoai từ lật nào ca mình cho luôn bao nhiêu nào rồi có
ការទឹកគូសសញ្ញាណាមួយដែលធ្វើឲ្យខូចចរិតឆ្នោតនោះមានប្រសិទ្ធភាពក្នុងការរៀបរៀងការផ្ទេអំណាចទៅទីយឹតរបស់លោកហ៊ុនសែនបើលោកហ៊ុនសែនហ៊ានគេហៅថាផ្ទេអំណាចបែបនេះហ៊ានតែផ្ទេទៅឲ្យលោកហ៊ុនម៉ាណែតនៅក្នុងសភាការការពលារដែលមិនមានបច្ឆាំងក្នុងការប្រកួតប្រជែងតាមបែបប្រជាធិបតេយ្យទេហ៊ុនម៉ាណែតនឹងរងតន្តកម្មបាទខ្ញុំជឿជាក់ថានឹងរងតន្តកម្មរបស់អន្តរជាតិអាចដកទឹកដីការបានន័យថាដកទឹកដីការ
កទៅទាំងព្រមដោយទាំងកាណាដាទាំងអូស្ត្រាលីគឺគេចាប់ផ្ដើមហើយអញ្ចឹងបងប្អូននៃគណៈបកប្រជាជនដែលគាត់មិនពេញចិត្តនឹងរបបលោកហ៊ុនសែនសិតតអ្នកទាំងអស់នោះនៅទៅលើនៅក្នុងលោកសេរីទាំងអស់នោះហើយជាពិសេសលោកពូសិតាថាដឹងហើយពួកអន់នោះនៅនៅអាមេរិកអញ្ចឹងបើសិនជារដ្ឋាភិបាលលោកហ៊ុនសែនរងនៅតាមកម្មទាំងអស់នោះអ្នកទាំងអស់នោះក៏ត្រូវបានមានការត្រួតពិនិត្យដែរត្រួតពិនិត្យនៅក្នុងការរស់នៅនឹងធ្វើសកម្មភាពនៅក្នុងប្រទេសមហាអំណាចទៀតផងចឹងហើយជាការព្រួយបារម្ភរបស់លោកសែនបានយើងមើលឃើញមានការចេញចកតោសដល់16នាក់មានការវិន័យជាប្រាក់អីជាដើមការចាប់ប្រធានសាលាស្ត្រីថ្នាក់ជាតិនៃគណៈបកភ្លើងទៀនហើយក៏ចាប់ប្រធានប្រតិបត្តិនៅខេត្តត្បូងឃ្មុំអីជាដើមហ្នឹងយើងឃើញរូបភាពដើម្បីឆ្លើយតបទៅនឹងការរៀបចំដាក់ហើយឲ្យគេថាជំរុញឲ្យចេញច្បាប់ Ministry Act ដើម្បីគេឲ្យថាដាក់តន្តកម្មកាត់តាមរយៈការមិនផ្ដល់ជាវិសាឬក៏បង្កទ្រព្យសម្បត្តិមន្ត្រីជាន់ខ្ពស់ឬក៏ជាមន្ត្រីពាក់ព័ន្ធនឹងការរំលោភនៃលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យនៅកម្ពុជាពីសំណាក់សហរដ្ឋអាមេរិកនិងប្រទេសមហាអំណាចជាពិសេសគឺតកុមរិបជាដើមអញ្ចឹងអ្វីដែលមានការប្រួយបារម្ភរបស់លោកហ៊ុនសែនថ្ងៃនេះគឺឲ្យគាត់ស្លខ្ចក់ឈាមណាគឺស្លខ្ចក់ឈាមរហូតដល់បញ្ជាឲ្យតឡាការឬក៏គេថាសមត្ថកិច្ចដែលជាអាយ៉ងរបស់លោកហ៊ុនសែនណាតាមបើក្រាបគណៈបកឆាំងអញ្ចឹងយើងកុំប្រួយបារម្ភអ្នកទាំងអស់គ្នានោះមានសេចក្តីសុខទេมันប្រាកដទេគាត់តែគាត់ត្រូវលះបង់ច្រើនហើយចាំបានគាត់លះបង់នៅការលំបាករបស់គាត់យើងចូលរួមនៃការសោកស្ដាយនៃការរងនៃក្រមនកម្មផ្សេងៗពីផ្លូវកាយក៏ដូចជាក្នុងផ្លូវចិត្តអញ្ចឹងយើងមានការចូលរួមប៉ុន្តែទន្ទឹមនឹងការចូលរួមបើសិនជាយើងមានការខ្លបខ្លាឆើយើងទៅគុះបំពេញមហិច្ឆតារបស់លោកហ៊ុនសែនអបិដូចយើងធ្វើបាបមន្ត្រីដែលគេកំពុងតែដាក់ធ្វើទុកបុកម្នេញទីដាក់ចឹងសូមបងប្អូនកុំចូលរួមបោះឆ្នោតតែសូមឲ្យគូខ្វែងគ្រប់គ្នាចឹងបងប្អូននៅក្នុងស្រុកកុំចលនាគ្នាឬក៏ខិតខៀវគ្នាអីសោះបើជួនតែអាសាធីវីនេះទៅចូលដល់បងប្អូនជនជាតិយើងបងប្អូនជនជាតិយើងនឹងយល់ហើយចឹងការខ្វែងសន្លឹកឆ្នោតរបស់បងប្អូនមានអធិបុលដើម្បីទប់ស្កាត់ការផ្ទេរអំណាចពីរដ្ឋតែទៅទាយករបស់គាត់ចឹងយើងទៅចលនាគ្នាដល់គ្នាទៅគូខ្វែងសន្លឹកឆ្នោតទាំងអស់គ្នាបើកាលណាគូខ្វែងសន្លឹកឆ្នោតទាំងអស់គ្នាការគ្រប់គ្រងរបស់រដ្ឋតែធ្លាក់ចុះចឹងអន្តរជាតិគេមើលឃើញអូចឹងបានន័យថាលោកហ៊ុនសែនហ្នឹងពិតជាมันមានការគ្រប់គ្រងពីប្រជាប្រដ្ឋខ្មែរពិតប្រាកដមែនចឹងតន្តកម្មនឹងដាក់សម្ពាធទៅលើលោកហ៊ុនសែនកាន់តែធ្ងន់ធ្ងរចឹងការបរាជ័យរបស់លោកហ៊ុនសែនម្ដងនេះគឺជាទីបញ្ចប់នៃអំណាចលោកហ៊ុនសែននៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាហើយចឹងសូមបងប្អូនចូលរួមសកម្មភាពទាំងអស់គ្នាដើម្បីរំដោះជាតិយើងព្រមគ្នាតាមរយៈបំពេញនៅកាតព្វកិច្ចការខ្វែងសន្លឹកណោតនិងជាការបញ្ជាក់មិនការមិនពេញចិត្តនិងមិនទទួលយកដែលមេដឹកនាំខ្លែងខ្លាយដែលរៀបចំការបោះឆ្នោតខ្លាយៗនេះអញ្ចឹងសូមបងប្អូនជនជាតិចូលរួមឲ្យបានទាំងអស់គ្នាដើម្បីលើកស្ទួយលទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យនៅកម្ពុជាអញ្ចឹងសញ្ញាឆ្នោតរបស់បងប្អូនមានតម្លៃចំពោះជាតិមាតុភូមិខ្លាំងណាស់អញ្ចឹងកុំអាក់ខានឲ្យសោះហើយក៏កុំអាណិតអាសូរជនផ្ដាច់ការនេះតទៅទៀតឲ្យបញ្ចប់តែប៉ុណ្្នឹងហើយចឹងបើយើងនៅតែបន្តទុករបបនេះទៀតយើងនឹងរងគ្រោះអត់ឈប់ឈររហូតដល់បាត់បង់ទឹកដីដែលលោកពូស៊ីថាថានគាត់មានអារម្មណ៍ក្តុកក្តួលនៅពេលដែលឮការកាត់ទឹកដីមួយចំណែកណាផ្សេងនោះដែលឲ្យទៅពាក្យវៀតណាមហើយយើងហៅថាយួនបច្ចុប្បន្ននេះអញ្ចឹងខ្ញុំមានមតិយោបល់តែប៉ុណ្្នឹងទេអញ្ចឹងសូមបងប្អូនជនជាតិទៅបំពេញកាតព្វកិច្ចក្នុងនាមជាពលរដ្ឋខ្មែរទាំងឡាញ់លទ្ធិប្រជាធិបតេយ្យតាមរយៈទៅចូលរួមគោះខ្វែងទៅលើឆ្នោតឲ្យបានគ្រប់គ្នាដើម្បីទប់ស្កាត់ការផ្ទេរអំណាចពីរបស់លោកគាត់ថាទៅទីជាតិរបស់គាត់បាទសូមអរគុណសូមអរគុណលោកសុធារាបាទដោយសារតែពេលវេលាមកដល់ខ្ញុំជូនវាគ្មិនបាទលោកសដាតមួយនាទីបាទដើម្បីមានអ្វីជាពាក្យពេចន៍ប្រាប់ខ្ញុំចុងក្រោយបាទហើយនឹងលោកសិដ្ឋាថាន់បាទសូមរំជើញបាទអរសូមអរគុណខ្ញុំមានចំណាប់អារម្មណ៍មួយពីលោកពូបានលើកឡើងថាហ៊ុនសែនបានប្រកាសដៃក្ដីថានៅក្នុងពិភពលោកនេះនៅក្នុងពិភពលោកនេះប្រជាជនខ្មែរនៅគ្រប់កន្លែងណាគឺស្រឡាញ់គាត់ទាំងអស់ខ្ញុំសូមផ្ដាំទៅសម្ដេចសម្ដេចសូមមេត្តាមានចិត្តក្លាហានបន្តិចទៅ
bờ sầm đạch chưa chẹt lư bờ chưa bớt khăm ai tại trầm trồ lục nơi tới tới tì na có miền nhẹ trầm trồ đại lục lục cua tại bạc bà ca bà bạc nào nơi cướp bên đào bờ tì tử ta lục đằng đằng thà ta bờ chưa bớt khăm ai đằng trầm trồ lục đào cầm đạn na chiếm xe nơi bờ tì Malaysia nơi bờ tì Thailand bờ tì Korea hàng bông bờ tì chập con này đằng lục đằng đằng này đằng đằng phân bạc cát thản ta mình khăm ai trầm trồ lục phân bạc cát đại lục tì hai rưỡi có miền tây nơi bờ răng tại tập bờ bờ mà nè ấy không nhầm tới mình lướt phía đông nè đấy đang mà trầm trồ luôn bờ nơi bờ răng hay chỉ biết say nơi bờ tim lấy gì coi chẳng này nơi bờ tim lấy gì lúc hôn mà nay ban lúc hôn hôn mà đi mà chỉ mới mà san ban loang hôn mà đi mà bờ tim lấy gì đã bây giờ bờ chưa bây giờ tiếp chẳng biết nè trầm trồ dọc lui mà ba phong mà che phong mà chua phong chẳng ca đã lục dọc mà che nơi bờ tim lấy gì nó cứ ở ban phong chẳng ca nè đại trầm trồ lúc cứ mình miền trời này chẳng hay tụ bay chụp lúc miền chất là han lúc miền chất cái ta miền chất chưa chẹt rằng một muôn thà không ai biết gì trầm trồ lúc nâng ẩm nai nâng độ bao lúc nâng ẩm nai độ bao lúc lúc cứ tại ba coi miền ca ba chân nào nơi thằng trai bị tì hai đăng thật ta chân nào đại cứ bay nước bao màn nơi trong bị tì thai nơi trong bị tim là gì chẳng lúc ba tới lúc miền san tu về san tu pa không nơi gì san tu đâm nang ai pa thằng nào ai chịu chun chẳng lúc chẳng đăng thà lúc miền nẹt trầm trồ bên bậc cao rồi còn nẹt trầm trồ lên lai lúc xa mới tới bậc ca ba chân nào nơi thằng trai bị tì bậc mình đâu ba chân nào nơi thằng trai bị tì chẳng chẳng tới chẳng ở vây đây tầm khăn đây dương cực bông tai tiêm tia dương cực bông tai chuẩn rung ai bậc chi bậc tham ai dương ai du bậc chun tham ai dương cứ miễn chất là hàn nâng miễn chất kim tia nâng miễn chất bạch chăng cho môi nâng chân bạch ca yên cú sân lạc chắc khói yên chú sân lạc chắc khói nhí mình hôn sàn ọt biên ọt hiên bạc ọt kỳ nạp bạc chăng bạc cốt bạc chênh bạc bạc cốt chăng hôn sàn ai bạc cốt cho môi nâng chân bạc cốt bạc chênh cho môi nâng kỳ nạp bạc nâng hai đặc lạc chắc khói bạc sân bạc cú khói chá lưu lúc lúc hôn sàn nâng tựu nâng phim ấm mà nơi lưu cha ơn trả chiếc nâng mình hiên rộp sân lạc chắc nơi ta sản lắc chân áo bị chân áo lừa lụp cả na lụp con sen ở hiên rộp sản lắc chân áo bị bạc cọt lừa cái chợ tu tế cứ lụp con sen bật kia cái hai ta bạc nọ bảo bạc nọ lên khai được hay anh đang có chỗ bảo có lên khai con sen nó có lên khai chẳng tiêu đà nó tiêu đà lên khai tiếp chẳng lẽ cái này này hay thứ ở khai dương cả là dương hiên thưa chẳng cứ bật tiêu khai dương được chút chơi được tuốt bàn để chơi chấm nè nên chơi kìm nè vây đàn dương trong ban ở vây đàn ông trạch chiết trong ban hai ông trạch chiết đằng nơi thằng cơ rau dương kìm cana dương hiền ngược thô nâng bạch chăng cho mươi nâng chân đại cả và nơi bê lý khu nhóm xôm ông piêu liêu đòn bọc ôn nâng du bạch chân nâng bạch nhập văn chân ơ xôm mê ta công chanh bọc bộ đại ca công chanh bọc và du bạch chân đàn rốt tư cho chô đam bay ông nai đam bay lùi cả nì và dương kết thà bạch cho chiết dương sông khăn và do chiết thông chiết pi một nạn phim đến đây dương cua ta hiên cu khoan lạc chân áo đam bay và chăng cho môi chân bạch cả bà xong bà con ai trong đó là tí ní tới ai lúc xuống chiếc được và xong bà con lúc xa đạt bà lô và dịch thật thân bà lô bù bà miền ở đây là chìa bịa bệnh và nằm chờ chẳng khỏi bà xong rộng chơi bà và cái nhóm miền phía sầm khăn chỉ trong cõi đã bỏ ôn khăm ai tới thể dục chặt tục đã hay miền ca phải bảo đảm pro chung đại ca hôn san khóc pi đại ca này đặt tay chưa không bị phục lộc không lẽ tận mùi cốt từ chôn đại ca này miền cầm nai pi ca riệp chom nai pi ca truyền tiên và bỏ chuồn trong bỏ ôn do pành hà nằm bỏ cất ở si chầm rừng đòi xa tại con đại ca hôn san khóc từ chôn đại ca bảo yết chan nào thay rư nào cổ rê nữa hãy chỉ cố thân áp phát triển phố chân chí khám ai xa khám ai tầng ngũ rồi xa chân phát đặt bài ca này miễn lẽ cả nạ vì ca viết chóng vì ca dùn cho ông chơi nhé cho liên biên chất bằng buôn máu anh chẳng hãy ban trên mình cùng dùn kê bằng hồ chôn máu ôi con trâu chân bài ca này hãy xâm khăn bằng phát bom ôn trâu tử dô thà xông bây tập yếu chân nhà cha khang dô thia bằng bẹt chọc mua chìa bài ca đấy ta bom ôn này khơi chờ bằng yếu chân nhà cha tầng đâm đây cho liên bị chia phá rốt kê đầm lúc băng bùa ở lịch từ sau khi mai phun đầy khí và chưa có rắc kê đôi chân qua chiếc con xa nữa hay đại khơi và giúp cha nội ca nâng đom thì công bò tây nam mới từ châu phun tức phun đấy chắc mà trong chuẩn riêng thà chôn đại ca con xa này cột nặng nát sầm buộc chiếc xác mẹ nhầm prap ở bom ôn project ở miền tây hay trăm bách trời ta lọc cứ luôn ở thoát bị chôn đại ca này nên đôi chôn đại ca này được chăm ban chuẩn riêng chăng
chun phát đại ca này mình men cắt nó vì ca phát đại ca vô thiêu khám ai tầm đâm khám ai được như thế chỉ chun phát đại ca để miên cầm nắp mò thì chun chứ liên tiên chỉ chun kỳ viết cho mau anh chẳng hỏi khơi đấy chun phát đại ca được chẳng thả chứ nó vì mình thay tăng thuần phải chia thập tay khám ai vì mình thay tăng xâm lập bom ôn tam ta chặt bom ôn tam ta tầm nương chất bực chô này cùng dùng tam ta tầm nương chất ọc băng ọc bù ọc rây thực xa chun phát đại ca này bị miên lại khả nạ khó chúng ta cần phục lâu tạo nào và đại ca hơi thèm có bọt chiếc tiệt mầm ra chân chiếc đọc tay với xa dùn chân anh đang hơi để chăm thạc Campuchia đất nôm đòi chân và đại ca môi nít hơi cổ rất nặng chân phục chiếc sạc mà đòi xa dân khơi tầng ọc nên tầng này đang hơi tăng vì ca bọc bạc miệng nhạc con trâu hay tài thích mấy vì ca bọc nào anh đang khiêm sâu vào bom ôn dốc ca dốc bánh hà năng ở xì chấm rừng bờ mình chân tế chân và đại ca này bị khí miệng ca yên khám mắt việc miền ca yên khăm hà vay bằng tích to được sao?